Un biaha mas mi por t'ei huntu ku boso tur. Nan tin e tékniko ta trechele pa nos mira riba pantaya. Nos ta kuminsá asina i pa avansá. Asina ta awe mèrdia. Dios ke pa bo ta akinan. P'esei bo t'ei. Segun nos ta bai desaroyá tema, bo ta bai nota dikon. A bisa ku Dios ke pa bo tei, bo sirba den. Hopi be un hende ta kere ku e ta di e kas di Dios simplemente pasobra e mes di su mes ke òf e ke tabata tei. Pero hopi be ta un lucha pa bo tei. Hopi hende no sabi ku tin e kas di mas ku mil i piko hende ku a haña e malesa chikingunya. Ta bèrdat? Hopi hende no por a ni lanta fe kama, pero asina ta ku awe Dios a lanta bo pa bo por tene. Sa si e mic ta zona sufisiente? Pero, ok. Asina ta e titulo dje tema, sa ku Dios ta kompaniele. Nos den chele. Excuse me. Asina ta e título dje tema awe meinta ta, Bo konosé bo enemigu? Hopi bes pa bo por ora bo wak kon Merka i otro paisnan ora nan tin ku bai den un guera òf algu, semper nan ta plania promé kon nan ta bai guera. Pues niun, mi ta imaginá niun pais ku ta tin ku a bai guera den pasado a sali bai kon ku ta. Semper nan a forma un strategia, nan a wak kon nan ta hasi ataká, di kua hoki nan ta drenta, kua parti ta liber, tur esei nan ta studia promé ku nan drenta di e teritorio di enemigu. Si no dikon? Ki ta pasa ku nan drenta pa loke? Ta mata nan. Ok, ki ta pasa si nan drenta pa loke? Nan ta perde, no ta bèrdat? Anto asina ta bes nan no ta bay permiti nan mes perde, ta p'esei e ora ei nan ta plania promé un strategia kon nan ta berde ta. Ok, dus ora bo wak riba pantaya bo ta mira di mes e hendenan, e soldatnan ta wòrdu di train, no ta bèrdat? Nan ta wòrdu di train. Nan ta siña tira etc. Asina ku ora nan haña nan ku enemigu, nan sa fásilmente kon pa derot'é sin miedu. Anto e ta sigui, Dus ora bo wak ta henter un treinmentu finalmente promé ku nan bai guera. Dus asina ta tur e soldatnan ta na pia di trein bon armá pa nan por bai guera. I nos a sigui wak finalmente kon i kiko e tema djawe ta bisa nos. Nos wak. Pero ta puntra nos awe meinta kontra ken mi guera realmente ta. Pues e hendenan ei hopi be nan ta pensa ku nan ta bay bringa kontra un otro pais, kontra un hende mesun kos ku nan i finalmente pa nan derota nan i pa nan bira na mando. Pero awe nos komo kristian tambe tin un guera bintikuater shete ta bringando, tin bes sin sa, sin sa ku ken nos ta bringa, pero nos ta den un guera. I esei hermanita resa hoy, nos a mira den Efesianan seis 12, ku ta bisa, Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra ken? E gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Dus den otro palabra, nos lucha No ta kontra un hende meskos ku ami awe. P'esei Pablo a pone, Den karni i sanger, pa bo komprendé ku e lucha no ta kontra e bo ruman. E lucha no ta kontra anke e hende tin su karakter straño, e lucha no ta kontra e hende físikamente, sino kontra ken? Kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Wak e sigui bisa. E ta bisa asina aki, E ta referí na un poder no ta di hende. Efesionan un 21, Muchu mas haltu ku tur gobièrnu i outoridat i poder i dominio i tur nòmber ku ta wòrdu mentá no solamente den e siglo aki, ma tambe den esun ku ta bini. Pues e ta bisa bo yori ègt pa bo komprondé awe ku nos tur ta den un guera. No importá ken bo ta, den ki bo ta kere, kon bo fe ta, e punto ta ku nos tur ta den un guera. Ta p'esei mes e hende tin be ta sufri, ta bèrdat? Bo ta pasa den kosnan, bo ta pasa den doló, kos no ta bai bon, kisas bo no a kome we, kisas nan a kita, nan a hòrta bo outo, loke sea, bo ta den un lucha. Kisas ku bo salú tambe, bo ta na man di dòkter, etsetera, bo nos tur ta pasa den un lucha. Esei ta nos tur. Pues finalmente un hende por bisa bo, Wèl, ami no ta kere den Dios. E por bisa bo yen kos, pero den lucha e ta pasando tòg. Asina ta ku e no ta wòrdu pasá por alto, ta tur hende ta den e guera spiritual, sea bo ke òf nò. Pues un hende ta bisa bo awe ku awe e no ta kla pa sigui den e kaminda di Dios. Ki hende bisa bo? E bisa bo, Ainda mi ta muchu hóben, laga mi gosa un tiki, òf ainda mi por sali gosa, laga mi den mi kos, dia mi ta kla, mi ta bai apseptá Hesus, òf mi ta bai wak ku mi ta apsept'é den mi bes, algun hende ta bisa. Pero sin ku bo ke, bo ta den lucha. Ba wak ke ta bisa nos awe den e buki di E Gran Kontroversia. Ba wak ke ta bisa. Página 508, e ta bisa, Pasobra diabel tambe e ta skuchando na tur loke nos ta bisa tokante di dje. Satanas no ta su so den e profundidat di inikidat, e no ta su so den e diskotekanan, den lugánan di prostituta, lugánan di droga den nos siudatnan. E ta introdusí su presensia den kada departamento di e kas di famia, den kada kayenan di nos siudatnan, Den iglesianan, den konsilionan nashonal, den sala di korte, e ta trese konfushon, gañamentu, e ta e ta sedusí tur e kamindanan i ruina e alma di e hende hòmber, muhé i e muchanan, kibrando famia, sembrando odio, guera, lucha, protesta i matamentu. La gran kontroversia di bisa esei. Dus finalmente. Bo ta mira ku e enemigu ta den tur lugá. Des unda ku bo bai skonde, finalmente bo bisa, Wèl, kos ta malu na Kòrsou, mi ta kumpra un pasashi, bo lo bai Aruba, Aruba bo ta haña bo ku e mesun kos. Tin hende bisa bo, Wèl, ora kos ta malu na un tal pais, mi ta bai e otro, pero tur pais ta mesun kos, pasobra e enemigu ta filtra, e ta drenta den tur e lugánan aki. Dus hende por kore bai tur kaminda, pero finalmente t'e mesun kos. Den un otro buki, Lecciones Objetivas de Cristo, e bisa ku Satanas i su angelnan ta den kada asamblea kaminda e evangelio ta wòrdu prediká, nan ta alertá pa hasi e mensahe sin efektividat. Ta hopi be ora e Palabra di Dios wòrdu prediká i esun ku Dios ke. Finalmente e enemigu ta stroba e hende di skucha e mensahe. Un be ku bo tin mira. Ken hopi be ora ku diabel ta wak, e ta mira kon e hende ku ta bai trese e mensahe, e instrument di Dios, den e kaso ei ta preparando e sermon, finalmente e enemigu tambe ta lur. Anto ora ku e lur e wak kiko ene ta bay trese, laga nos bisa por ehèmpel, si awe mi ta bay papia di piká di fornikashon. Anto si tin un hende den fornikashon, e enemigu ta zòrg pa e hende ku ta den fornikashon p'e no bin. Pero si e bin mes, p'e no paga niun e mensahe. Bon, i asina ta ku tur kualke otro piká. Un manera pa bo keda den e situashon ei sabiendo ku a sobra un tiki tempu i ora Hesus bini bo no ta prepará. Ban sigui wak. Esaki ta un parti di spiritu di profesia pa nos komprondé promé nos drenta den e parti Skritura. E ta bisa den un otro página 518 i 19, e bisa manera e ta wak e mensahero di Dios skurindiando e Skritura, e ta tuma nota di e tema ku e ta bai wòrdu òf ta bai wòrdu presentá na e hendenan. I e ora ei e ta employá su astusia i inteligensia pa asina ku e por kontrolá sirkunstansianan pa e mensahe no yega na esnan kende ta gañando den òf ku ta wòrdu engañá den e parti en partikular ei di e mensahe. E ta tenta e hende pa e hiba nan na e komplasensia di apetit òf kualke otro forma di autogratifikashon, i asina e ta entrobesé nan sensibilidat asina ku nan ta faya di skucha e kos mas prinsipal ku nan mester skucha. Dus otro palabra, den e anochi ei, enemigu ta zòrg pa bo no ta bon. E ta zòrg kisas pa bo ta malu, kisas pa bo no ta bon di salú, òf ku tur preokupashon ku bo mente no tei. Dus kisas bo a bin iglesia tur kos, e mensahe Dios a prepar'é pa bo, pero finalmente abo no ta prepará pa skucha e mensahe. Dus hopi be ora bo ta sintá den iglesia i bo tin un problema, bo mente ta bai. Bo no ta konsentrá. Kisas finalmente bo no a drumi na drechi i bo tin soño. Nèt ora e mensahe ta bini, bo mente ta bai i finalmente bo wowo ta sera i bo kabes ta baha. No sa mes kiko wòrdu disé. Testimonio pa la Iglesia, volum 3 ta bisa, Satanas ta bini ora ku tin trahamentu pa gana e alma òf e almanan. Des e otro palabra, e enemigu ta tur kaminda. P'esei mes Pablo a bisa den Efesionan 6, 12 ku nos lucha òf nos guera no ta kontra karni i sanger. Pa mira, des enemigu ta oponé. Tur lokual ku ta e bèrdat. E ta stroba e mensahe di drenta serka esnan ku ya tin tempu den iglesia i esnan ku tin un bifonan, e ta stroba ku e mensahe no yega. Bo mira des enemigu ta aktivo i nos tambe mester aktivo finalmente pa hiba e mensahe i pa biba e mensahe. E ta bisa den Gran Kontroversia den página 524. Na kada revivamentu di Dios su trabou, e prens di maldat ta mas aktivo. E ta pone duda den kada paso di kual e yunan di Dios ta dal pa nan avansá e patria selestial. Den kada historia di e iglesia, ningun reforma a wòrdu hibá sin ku esaki a enkontrá ku opstákulonan serio. Pa mir'é, dus den otro palabra, ora ku bo ta sigui lesa ta hopi versíkulo tin i hopi kapítulonan den e eskritonan di Elena White. I ora bo wak, bo ta bisa, Wèl, si e enemigu ta asina aktivo, anto heri mi no por deskuidá mi bida spiritual. Pa mir'é, dus hopi be hende ta pensa ku nan por ten chèns, pero laga mi bisa bo, e enemigu si ta drumi wak ki ora awe ta fo'i balansa te bo drenta. P'esei tin be ora bo bisa hende, no ta pa chapo ni nada, ni ni kisas si hende bisa wèl esaki nan a bira, nan kono ta usa e palabra ei? Asosial. No, un hende fanátiko. Ah, ta. Bo manera nan ta bisa, Wèl, esakinan a stòp di kome karni, esakinan no ta wak sierto pelíkulanan mas òf sierto kos, pero e ta mihó opshon pa bo por libra bo mes di atakenan dje enemigu. Bo sa, lastu mi tabata wak, mi no a intende e mensahe, pero e pelíkula nobo mi a yega menshoné ku yama Ouija, nan a saka poko tempu. Pero mi ta kere la pasa den de movies na Kòrsou òf Cinemax. Anto en fin e pelíkula aki ta bai over di e tabla di Ouija. I nos tur sa ku e koi ta finalmente ta komunikashon ku skuridat. Di otro palabra komunikashon ku diabel. Anto ki ta pasa ora ku mòmé wak? El a bisa ku ora nan hasi un. Análisis, anto Google a hasi análisis, anto el a bisa ku e benta di e tabla di Ouija a subi drástikamente ora ku e pelíkula a sali. Pues finalmente hopi mayornan, hopi muchanan a bai kumpra e wega aki. Siendo na algun logánan nan a prohibié, pero tòg e ta wòrdu bendí. Anto e ta barata pasobra e ta fásil pa bo kumpra. Anto pa bo komprendé des kon enemigu ta traha. Miéntras ku nos finalmente ta kere ku nos por tene un chèns, e tablanan di Ouija a bira e mihó, nan ta bisa e obheto mas mihó bendí fe na e momento ku e pelíkula a sali. Bai chèk'e. Des kuminsá pensa so kuantu kas di famia a risibí e tabla di Ouija den nan kas. Kuantu kas di famia ta wòrdu tormentá awaki pa enemigu? Kuantu mucha yòn ta wòrdu poseé pa enemigu? Imaginá bo. Djis pens'é. Pasobra e ta existiendo i e ta tumando lugá aktualmente. Akinan na Kòrsou mes nos ta tin kasonan di muchanan ta bai hunga ke wega ku finalmente diabel a drenta den nan. E tin di nan a kere kuné i tin di nan el a wòrdu saká. Pero ta un desaster e enemigu ta hasi den bida di esun ku el a drenta. P'esei nos mester ta alerta. E ta bisa awe den Testimonio para la Iglesia, página 211, e ta bisa e ta demasiado okupá den sentro di nos fe. Es enemigu no ta drumi. E no ta kabishá, finalmente e ta ketu bai trahando e konkistá almanan ku mester wòrdu salbá. Anto e ta bisa asinki, Kisas awe meinta bo a tende hopi di Satanas a wòrdu menshoná komo si fuera ta e ta yando mas krédiko ku Dios, krédito ku Dios mes. Algun hende por pensa. Pero no ta asina, loke ta pasa ta ku bo mester konosé ta ken ta bo enemigu. I di kiko e ta kapas, lógikamente, sabiendo i konosiendo e tempu esei por salba bo, pero a ménos ku bo konosé esun den ken lo a muri pa bo, kende ta Kristu Hesus. E so pa salba bo. Pero bo mester sa e trampanan dje enemigu. Pa hopi hende no sa, pasobra hopi hende bisa, Wèl, ami no ta bai. The movies. No ta bai wak pelicula na Cinemax pasobra e lugar nei no ta lugar pa cristian bai. Pero si bo poi e pelicula ei keda den bo cas e mesun dia bo keda. Bo sa hende e pelicula mes ta di enemigo. Anto awe e buki di Elena White ta bisa bo bon cla cu nos den evento di los ultimo dia ta bisa bo pa nos no bishita lugarnan ei. Pero sin embargo awendia hopi cristian ta bayendo Cinemax ku otro laganan ei ku ta pasa e peliculanan ei. Ta es mas ku no ta siña nada fo'i di nan tampoco. Palabra malo so, sexualidad i hopi otro cosnan. Pues pa bo sa ku e loganan ei no ta loga pa un cristian bishita. A revisa no tin nada di cual e gran gañadó tin miedu di dje ta cu si nos haña sa cual ta su mentiranan. Pa mire, dus enemigo no ke pa hende conta su trampanan. Dicon? Pasobra ta cay den dje nan. Dus si nos no bisa cua ta e trampanan dje enemigo, ta facil cu hende cay. Dus awe meinta p'esey pa tende hopi di enemigo pasobra nos tin cu bisa cuanto su trampanan. Un meta hopi nan ta. Nan sigui wak. E ta bisa di con tur e studio aki. Dos Corintionan 2, 11 ta bisa pa Satanas no tuma bentaha riba nos, pa su trikinan no ta desconoci pa nos. Pa mirele? Despues ei nos mester pasa un tiki tempu sa kua ta su trampanan, wak unda ku nos no mester bai, kiko nos mester evitá, kiko nos tin ku stòp di hasi. Wak Dios no ke stroba nos di gosa, manera algun hende tin e den mente. Algun hende ta pensa ku e asuntu di Dios aki ta pa stroba mi libertat, pa stroba mi di gosa, pero laga e bisa ku Dios ke Stima bo i Dios ke salba bo. I ta p'esei Dios ta yama nos awe. P'esei ta bisa pa Satanas no tuma bentaha riba nos, Pa su trikinan no ta deskonosí pa nos. Ta p'esei Beibel ta papia di spiritu di profesia. Dus pa diabel no haña chèns ku nos i tuma advanse riba nos, nos no por ta ignorante di su mentiranan òf abo ta ignorante, e ta bisa. Ban sigui wak. E ta bisa e tres puntonan. E siguidornan di Kristu sabi poko di e plannan maligno di Satanas i su aliadonan di kual ta wòrdu formá kontra nan. Gran kontroversia, 5.28. Testimonio pa e iglesia bisa su rabia a krese, nos no ta realisá su poder. E punto tres bisa miéntras ku hende ta ignorante di su trikinan, e ser vigilante aki ta wak kada paso, kada momento. Gran kontroversia. Eso mira dus awe mainta no ta por nada bo tei. Ta pa bo komprendé ku bo mester skohe 24 shete pa ta na lado di Dios. Komo ne sin desviá. Pasobra e gran kontroversia bisa bo ku enemigu ta vigilante. E ta wak kada un paso ku bo dal, unda bo ta débil, peña bo p'e tenta bo di dje. I ripará, bo por ta débil, e por tenta bo, pero e no por pon'é bo hasi e piká. Bo a mir'é? So hopi hende bisa, Ah, mi ta débil awe. Diabel a buta mi peka. Diabel no ta buta bo peka. E ta tenta bo. Men kobo el a hasi ku Hesus? No bèrdat? El a buta Hesus peka? No. Pasobra di ku Hesus tira bo kurpa bou. Skritura ta bisa ku Dios ta duna su angelnan komando pa fang ku bo. Anto Hesus bisa, Wèl, tambe ta pará skibí, No pone Señor bo Dios na prueba. Dus, Dios a usa e palabra, Hesus a usa e palabra ku ta pará skibí den Beibel mes pa kontradisí e engaño dje enemigu. Dus el a bin ku e tentashon, bèrdat? E diu ku Hesus, pasobra e sa ku el a tin hamber, e di hasi e piedra bira pan. Hesus yunando 40 dia, finalmente ta tin hamber bèrdat. Tentashon bèrdat, siendo e komo Dios por hasi pan, e piedra bira pan. Pero e finalmente Hesus a bis'é, No ta di pan so hende ta biba, sino di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Usando un sita den Testament Bieu. Bo a mir'el? Dus finalmente tentashon a bin pa tur hende. Pero e importante ta pa abo keda pará. So hopi hende bisa abo mata diabel a sigui pega. No, diabel no por buta abo pega. E ta buta e tentashon, e sirkunstansia rondó di bo pa bo kai den tentashon i peka. Pero ta abo ta skohe. Bo a mira? Esei mes Dios ta spierta. Kiko mas Inspirashon ta bisa nos. Wak e bisa, Si e wardadónan di e mandamentunan di akuerdo ku Revelashon 12, 7, e punto di atake di enemigu su rabia, e ta bisa, Sí, miéntras ku e no por resa nos pensamentunan, e ta un opservador hopi djaserka di nos karakternan i tur kos di nos. Testimonio para la Iglesia. Ke men? E enemigu ta vigilá bo, e ta wak unda bo ta débil. Dus si e sa, por ehèmpel, si bo tin hende hòmber i bo no por mira muhé ku wowo, e ta manda esun di mas bunita. Anto abo ta bisa, E, mi tin suerte hòmber. No, e hopi hende bisa, Mi tin suerte. Hòmber, bira komo haña un much'e bunita ei.